Siapa kasihan anu ini? Beli petasan itu mahalnya tuh tahu. Mana dia? Ini nanti mah gitu kan. Hari anjo. Oh, iya.